sorry ass DJ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi di channel ini. Saat ini kita berjalan di dasar ini air laut karena pas air surut. Kapalnya ada di belakang sana itu, makanya dia tidak bisa nyampe ke atas karena airnya kering ini, air surut. Kita berjalan, kita langsung teman-teman, kita sudah tiba di tempat spot. Kembali lagi di tempat sisi spot di sekitaran Pulau Derawan, Pulau Samaman. Sekarang teman-teman baru mulai turun pancingnya. Oke, langsung strike London. Nah, London. Wah, Kerapu lagi. wah, ternyata ikan kerapu. Ternyata ikan kerapu, bro. Yang di belakang ini bersaudara, ini adik kakak. Ada Pak Kris, ada Pak Agung. Oh, ternyata dia sambil pasang pancing dasaran. Sore bagus ikannya makan nih. Tetangga juga ada pemancing. Ya. Oh, ada batunya di bawah itu. Kasih main dulu. Ada Pak Sawir langsung strike. Mantap. Kayaknya sore hari ini Pak Musawir lagi semangat dia ini. Apa itu?
Ah, ikan jaket. ternyata ikan Kenapa, Bung? jaket. Oh, iya. Ikan jaket, Ada bro. ikannya, Pak. Temannya ikan ikan itu, ikan buntal. Ayo, anu. Kasih lihat. Dan jaket. Jaket. Mantap. Mana Mas Wandi? Itu masih ada ikannya pancing. Masih sementara menunggu. Ada ikannya. Oh iya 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 iya. Gimana Mas Koko? Sangkut. Aduh. Jangan disangkutkan. Ada juga si London. Nah ini yang satu ini teman lama ini tapi baru muncul dia ini. Yang namanya Mas Joko. Karena kecewa pancingnya hilang. Nah, jangan sampai terulang lagi Mas Joko ya. Kopi padeng. Mampu lagi. Wih, ternyata kerapu bro, mantap. Melawan. Ada ikannya kah? Ada, sudah naik deh. Hah? Ada naik, sudah. Ayo Mas Koko. Belakang juga ada. Hah? Ini kan kameranya. Waduh, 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 waduh. Yang belakang juga ini lagi strike langsung. Bikin kayak gini tuh. Tangguh. Ternyata ikan jaket bro boy, bukan main. Woi besar itu. Ikan jaket bro. Mantap. Kenapa, Bos? Jaket. Mantap. Ternyata di belakang double strike bro. Double strike. Mantap. Ada jerejen di bawah di nomor 1. Langsung double pertama. Disambut lagi langsung Mas Agung langsung strike. Tenang kau. Wah, mantap itu Gung, kalau ada harus begitu Gung. Apanya? Sudah aku dibilang. Wih, kerapu. Woi, Mas Agung langsung strike lagi. Wow, ikan cantik. Besok kerapu merah, ini kerapu gelap ini. Wih, kerapu bro. Mantap. Mantap.
kasih paku, kenapa kapal dikasih paku? Ya ini Padaeng strike dibalap, dibantu lagi dengan teman tetangga ini. Lagi strike double ini. Ini double. Double. Ini yang di depan, tanggo. Padaeng lagi strike yang kuning. Mantap. Lagi satu. Mantap. Itu yang besar. Terus. Tanggo. Bantu dulu Pak Deng. Belum masih ada tuh. Hilang dia. Ada kecil aja itu yang kau dapat, lepas yang besar. Ada yang kecil itu, besar dilepas. Tuh. Nah, Pak Deng. Melawan terus. Awas yang lain. Jangan kau bilang hiu ya. Sudah berhenti kau. Karena sudah ngambang kayak tadi itu. Awas serok. Mana serok kita? Ikan apa ini? Tarik aja. Ikan bagus itu, ikan bagus. Angkatlah, bantu dia. Wih. Mantap. Ikan apa ini? Ikan apa ini? Iya, wih. Wih, sedikitnya aja. Kau dapat ekor tersebut. Ikan, wih sedikit aja. Sedikit aja. Pegang lu. Pegang. Ikan moncong panjang. Ah. Wih. Yang bagus pegangnya. Bebek. Pegang ekornya. Jatuh itu. Wih, nusuk. Datang dia. Wah. Bentar, biar aku. Iya. Wah, yang naik nah. Mantap. Tinggal kepalanya bro, dihajar sama barakuda. Besar lagi.